Tuin, Minister teni ahin, kei hung masang katin, chuteng mipi jouse, chuteng le Kuki Inpi President Pu Khaimang Chongloi, ama toh, toh sese tin masang katin, dang sese, aban chan in jui uva, Langmun khu, kalom a, kitoh jing sanga chu na, hung pha den ti chu lunggel ahi. Jesu ahin, asunga ahin. Vandana program, kigong ding phat le nikho hi damsel sa, uva. I program u pan thei te jal in, Pa Pathen chu loupina jouse le thangvahna kahin pe masa e. Tuhin, Jesu hondonna, Reverend Retired T. Janglhon Haokip, Executive Director ECA ama, achaina dingin phat kahin pe tan ahi. Chuteng le, chuteng le, kitohlut uva, lhansong honna, Reverend Singlam a kum ding ahi, ti chu ga kiheiso inte. Ajouse, ga kilom tan ahi. Lhansong chi ji. Born on 15 February 1939 at Chassad village, son of Comrade Haokip, INF freedom fighter, According Sports, BA from Punjab College, Delhi, and MA from Allahabad University. Founder, Headmaster of High School, 1963 to 62. Four-time MLA from Vice Chairman Planning and Cabinet Minister for two times. President of UNP 1995 to 1999. MP in 13th Sabha during 1999 to 2004. Expired on 8 April 2019. Hello, hello. Langa hin akicheh sel in e. Mipi ho jong hilanga mailang ngalou in, stage lang velou in hilang kihei phot u. Kinung ngat jong nom hi e. Mipi ho, hilai hung nga uvin lang. Lailan show honna tunia hi itoh thupi pen u, igon thupi pen u program khat akichai in, tuhin anina lhan show honna naman diu ahin. Hichun mipi ho jong hiche langa hin hung khom cheh dingin na kitem uvin. Anai thei chan hung nai uvin lang phat sot lou. Pathen thangvahna kahin pe in, chule tunin insung mite le houbung mite, lamkaite ho deisah changa aum talou Pu Lalkhomang Ansung hou dinga deisah kachan jal in, program hin gong, program committee ho chang kipa thu kasei kit ahi. Ama min hi kajah jeh a kaneo lai kagel den. MLA term nina election lai in, Henglep a hung in. Chulai jeh a kei jong ama public meeting na lasa kana pan ji ahi. Numei ho a neocha kahi nalai in. Tunin ilah uva hung in Pu Jangkholam, Jimmy Lamloi toh, kei toh lasa kana pan khom lhon ahi. Ipi hijongle, phat chomcha ina man diu hijeh in, labu 67 na hi lana hile, Pathen in eilungset u hen lang, Pathen in eikou u hen lang, chule eiho chunga hin amaivah nisa bangin vahsa jing jeng hen, ati. Tunin jong Pathen lungsetna jal a phattheiboh ichan uva, tunin Pu Holkhomang ama tahsa nam ta hijongle, Tate Sepu jong hi hung vale lai chun ama dam lai in, ama hung kihoupi lou ta hi kei kana het lou ve. Jongle insunga ninu ti tau hite. Nunga ama dammo lai in jong khatvei in ahin damlou ve in kahung valut khai. Ka neocha kahi uva mun tina kana vale le dan ahi. Tuni hin kangaito in, insung mite ho in adalha, aji achate, amoute, atute ho, insung u le naote ho in, ama kangmel a imu talou uva jong, hiche lhan sung igal tang uva tuna ithenso thei diu hi kangaito in, insung mite chunga kakipana kaga phong in, ajeh chu ipau, ipu hi ingailu uvin, ihonpho nauve ti hi amudoh avetsah jong hijeh in, insung mi tabang toh gun gun ho jong kipa thu iga sei kit ahi. Tuni hin Bible chang mun tamtah gasim lou chu, sermon jong kakou hiten, aum talou, eina mollim san tau Pu Holkhomang, ama hi tunin ilah mel mu thei in aum tapoi. Jongle insung mite hon hiche ama hetjingna, ama mel a mu ding le ama sung, ansung amu ho jousen, masanga ana tongkhatna ho le mihina ho, agunchena ho geldoh a, insung, houbung sung, nam sung le gam sunga dinga phatchompi a inei uva, insung mite hon lungmon, lhamonna, kilhem lungmonna inei na diuvin, hiche sung hi keima Pastor Seijalam in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min kahong in kathenso tan ahi. Sung simdoh hin ding kate. Here lies the mortal remains of Pu Holkhomang Haokip, ex-MLA and ex-MP. 15 February 1939 to 8 April 2019. Absent in body but present in spirit. 1 Corinthians 5:3. His spirit lives on, though his hard work and dedication to his people never to be forgotten. You are missed, by all, erected by family members on 8th April 2022. Pathen in hiche song hi eiho jouse a ding le achi anam le insung houbung le gamsunga dinga kitilkhouna pha le tu le khonunga dinga lungmon lhamonna inei theinau ding phattheiboh tan. Pathen henga taona hin nei kate. Thil lentah chan pen atoh jou nungin, hinkho le phat ho ana kitol dungjuiyin ama jong nangma koma choldo dingin hung tan, Pakai, henlang hijongle, hichu nangma tohgon, nangma thilgon ana hin, tuni hin ama mel mu tahih jongle vang, tunia insung mite hon Pa, ama mel a mu thei dinga, hitobang kin loupi tah te ho lung, sum le pai, tha le jung tampi hin senga ahin bol uva, tuni nikho a jong houbung mite henlang, gamsunga lamkai te ho jouse henlang hita jongle,